Kardom kadoko vea phanta nang lituma phan arling chiner hin pen kardom nang pajirlum pini ke nili hem abong hom angkor siki rod lo non le first time buge kali lo non bang ke food time to an lo mane fresh ke pura induk op titi dog job titi amati di la se chuver titi lo ang jok ke wang lu te ki rod dun lo jo inke non ba ke rotang et lo jo inke lapu hinat ke dali boil bom lo inke la bhindi ke la ke mo pena bong homang kor lo inke dali bang ar clock pick lo la si la bhindi bang ke jok lo jang thupi dunde neli la dak hedi just boil jol inke non la dak jang thupi si pias jok lo pasek lo inke ingti da pilo ke jo la puhan bang ta ke pamen lok lo inke la dak tharmit ta pithulo apias bang sexy chet lang la punat gas a me the da diti ke la bong homang ko la pu jok lo la pu ku phet lo pachi usinang after 5 minutes ke jo bang ke pura raw phak lo alang ta pipi pinan ta alang ta nang chon ulo inke la local alang ok hede la ki fry thuji atido la so alang ok hede sida ajon the muchet chat lo la sinili a phek en lab lo he la so logot atida sab ki dun jui lo jo inke la bang ke bong homang kor bang ke melo donatu a fish fry bang pu men me chat lang la first time lang ke jo non bang ke pharlep me lo crunchy lo la pu side nut bang hedi enke non bang ke an ke jo apolo jo woody boil enke han serong han enke mo pen a okay fry enke hippie chutney